No i światła kamera, uwaga, ja jestem Niklaus, a to jest gra, która mam nadzieję się nie wysypała, albo mnie już nie zabito w tym momencie, bo trochę długo wraca ze zminimalizowania do pełnego ekranu. Czyli uwaga, Infestation, The New Z, po co mi latarka jest? Latarka to raczej w nocy. Tryb, tak zwany Battle Royale. A, kamerka jest przekrzywiona. O, już jest spoko. Zainstalowałem sobie po długim bardzo czasie nieogrywania jej, aby zobaczyć co się dzieje. No i cóż, racysko. Rak jak był, tak jest. I nic się w tej materii nie zmieniło. Mało trybów. Czemu nie mogę tego wziąć sobie? A, bo to jako broń boczna. Mało serwerów, tryby niepododawane. No niby tam były jakieś... Niby tam były jakieś patch noty, że tam coś do tego wydawali i tak dalej, ale... Dalej wszystko jest gówno. Także z Infestation to chyba tyle. Jest jeszcze Infestation takie... Infestation World. Ale to już jest w ogóle zdupione, tam jakieś kosmity, gówna. Także chciałem poczuć ten stary klimat Infestation, pięknych czasów, kiedy się w to grało, ale chyba mi się nie uda. Ciekawe, czy mi się w ogóle broń uda znaleźć. Także no, plus jest taki, że gra jest za darmo, ale to by było na tyle, tak mi się wydaje, no. To by raczej było na tyle. Co to jest? To jest kill off, a to jest pistolet. 5-7. Mamy 10 pocisków. Wow. Spoko. Mi zawsze tu się podobało w Infestation, że tu mieliśmy taki duży świat, duży świat. Duża mapa, ciekawe były te miejscówki stare, tamte Sleepy Crest i inne. Było dużo rodzajów broni, można było modyfikować sobie te bronie i to było super, jak się grało z kimś, na przykład, tak jak ktoś pamięta, jak ja z Bonkolem na przykład dużo grałem kiedyś. To było super, takie akcje można było wykręcać, beka była nie z tej ziemi. A teraz to posłucha, no, dramat. Trochę dramat. Zobaczymy, ile się tu uda przeżyć. Zombie na dachu, no widziałem. Smallville, Campus City, dokładnie. Piękne wspomnienia. Pięknie się w to grało, ale no, to się skończyło. Jak to w ogóle było? Na początku było War Z. Teraz. Na początku było War Z. Potem zgłosili prawa autorskie bodaj ci od tego filmu War Z i się zamieniło na Infestation. Potem na Infestation Survival Stories chyba, czy coś takiego. Kurde, już nawet nie pamiętam dokładnie, jak to było. Potem na Clearview właśnie. Krillview. A tu jest co to jest? Kappaville, Main City, Suburbs i jakieś Kraszte. Na początku Wars i później Infestation. No tak, potem te płatne. Tak na marginesie, ja miałem te oryginalne Infestation, które kosztowało tam wcale nie jakoś mało, bo... Bo chyba około 60-70 zł. No i one zdechły za sprawą cheaterstwa. Także no... To może pokażmy jakiś inny tryb generalnie. Bo to było szybkie, ale do tego się już nie będę łączył, bo to bardzo długo trwa. Tu się te menusy pozmieniały, tak to wygląda, to są moje postacie, Ecik, Iwald, Grita, Murzyn, Zrojcy i tak dalej. No i piękne to były czasy, jak to wszystko działało. Ale to się skończyło. Jak widzimy, trybów competitive nie ma, coming soon, nie wierzę, survival, nie wierzę, battle royale to było to, co widzieliśmy przed chwilą, aczkolwiek trzeba bardzo długo czekać, żeby się załadować na serwer. Chyba że amerykańskich może będzie więcej.
bo tu mamy, no, beginners, już nie jestem beginnerem, oficjalne, prywatne, rozgrzewkowe, PvP są nawet spoko, i premium do tych, co sobie wykupili tam różne te pakiety jakieś tam takie, no, nie wiem jak to nazwać. No tu jest mało ludzi, w ogóle nie wiem co znaczy ta... Co znaczy ta broń tutaj? Może na Europie jednak. Ktoś mi podesłał screeny z czegoś. Nie wiem co to jest za gra, Escape from Tarkov pewnie. Nie wiem, tu jest bardzo mało ludzi. Może to olejmy. New RPVP. Chyba spróbujmy to. Tylko biała broń jest na serwie, to znaczy. You don't have the right items. Aha, no to wciuli was mam. To możemy jeszcze sobie zobaczyć oficjalne open worldy. No dużo tutaj nie ma. No jak widzicie, tyle serwerów i tyle graczy jest. No, czyli bardzo mało. No, śmiesznie mało. No zobaczmy sobie, no. A nuż coś tutaj się wydarzy śmiesznego, no widzimy. Ale do zakupywania kont różnych premium jak najbardziej zachęcają, pomimo że w grze jest tam serwerów na palcach jednej ręki policzyć i jeszcze może dwóch z drugiej. No ale nie przeszkadza im to w niczym. Także no zobaczmy. Latest news patch notes. Myślę, że tu już patche to już mogą mnie pomóc. I coś jest generalnie nie tak, że Bluehole Studio wypuszcza jakiegoś klona DayZ, a to pewnie mowa o Players Unknown Battlegrounds. Będę też to miał zamiar przetestować za niedługo. W ogóle coś jest zdupione. Kiedyś ta gra była ładniejsza. Ja mam tutaj ustawione no wszystko na turbo extra, mega, super, hiper wysokie detale, a pomimo tego te tekstury na ziemi wyglądają tutaj, no nie wiem, o wiele gorzej niż to wyglądało kiedyś. I do tego jeszcze są jakieś takie w ogóle błędy w cieniowaniu, jakieś takie dziwne doczytywanie się tych, nie wiem, no żal mi jest tego, co się tu stało. To nie trawa, to moro. A, to bardzo niskiej jakości w takim razie. No, przykre to jest. Przykre jako do człowieka, co grał bardzo długo w tę grę. Znaczy w tą pierwszą wersję jeszcze i te kolejne, co jeszcze tam w miarę jako tako działały. No przykra sprawa, że to tak wyszło. Jak wyszło. Cóż. Zombie mnie gonią. Może się jaką broń uda znaleźć. O! Jestem w szoku. Shotguna się udało znaleźć, tylko że oni jak mnie tu dorwią, to tak się nie obronię raczej przed nimi. O! Ktoś strzela. LOL! Szkoda ammo, ale nie mam żadnej broni białej niestety, żeby ich porobić ewentualnie. Także no taki raport z Infestationów The Newsy. Nie wiem jak tam Infestation World działa na tą chwilę, bo to już całkiem mi się nie podobało. No, tak to wszystko tutaj wygląda, powiedzmy, umownie. Dobra. Ta gra jeszcze żyje. No, jak widać, dogorywa. Dogorywa. Nie jest dobrze w każdym razie z nią. W żadnym razie. No i cóż tu dodać, no. Obraz mówi więcej niż 1000 słów.
a to był dźwięk tak na marginesie. Jeżeli ktoś ma czujne ucho, to był dźwięk M4 z gry Far Cry. Także, chyba że to jest jakiś... nie podejrzewam tutaj twórców o jakieś... znaczy ukradnięcie dźwięku. No, jakżebym śmiał podejrzewać twórców, którzy są odpowiedzialni za... No i tak to wygląda właśnie, no i tak to wygląda. Którzy są odpowiedzialni za uśmiercenie oryginalnego Infestation, za które zapłaciłem dużo pieniążków. No. Także to tyle. To byłem ja, Niklaus, a to był raport z tego, jak wygląda Infestation The Newsy na tą chwilę. Nie jest dobrze. Na infestationowym rejonie nie jest kolorowo. Nie jest kolorowo. Ani trochę. Także to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i papa. I wbijajcie na G2A i Facebooki i streamy.